Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Bia kä mal kä Nuer Online TV. Ɛ lɛr ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ruac mi pay tuɔɔk kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ rɛy wec kä Gambela kä Ethiopia. Ɛ ruac ɛ banɛ kueŋ piny kä bi kɔn liŋ ɛ gɔaa. Ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ rɛy wec kä Gambela kä kɛm Pinyudu. Ca Nuääri tin te thi̱n ca kä mak ɛ bär, kä ci bär cikɛ na näk rɛy kɛm kä. A jɛ lɛ dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ko bi yɛn tin kɔn la̱t kɛ rut in kula liŋ dee jiök ɛn ɣöö mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV der subscribe. Kä der jɛ nyuak bä kɛ nath in kɔ̱kiɛn kä der ca̱ru bä. Dee ja kueŋ piny gua̱a̱th dan ɛn ci video cɛ thuɔ̱k. Ɛn lɛr bi kɔn liŋɛ ɛ lɛr mi bɛc bɛc ɛn walɛ cäŋ kä 8 kä pay 5 ruɔ̱n 2024. Gambela ca Nuäär tin cieŋ kä kɛm Pinyudu ca kɛ näk ɛ bär ɛn tämɛ a ji̱ ruac dan banɛ kueŋ piny kiɛ bi kɔn liŋ. Kɛ ruac mi bɛc bɛc ɛn mɛn dan ci tuɔɔk rɛy wec in wi̱ni. Bi kɔn cu rɛydɛ. Gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Ɛn thok thiaŋ kulɛ ruac kɛ kɔn ɛn tämɛ. Ca lat ɣöö ca nɛ diɔ̱k ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Kä rɛydiɛn ca lat ɣöö ci nɛy ti cuɔp kɛ rɛw cikɛ tɛth li̱th kɛ ruacdan ɛn ca lat ni tin kɔn tin cä ruac kɛ kɛ. Ca lat ɣöö ci nɛy rɛw cikɛ li̱w ɛn tämɛ. Kɛn bär tin mɛk na tin mɛk Nuäärɛ kɛm kɛ kä Pinyudu. Ca lat ɛn ɣöö ikɛ police ni bär tin te kä Agɛŋɛ. Ala nɛy tin kɔn ti la diec ni bär tin te kɛ mɛc. Ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin nakä na rɛy kɛm kɛ kɔn kɛm thil ram te kɛ mac thi̱n ɛ duŋ UN. Ɛ refugee camp. Ci gua̱a̱th mi ce̱tkɛ dee wec Nuääri nɛmɛ teni Nuääri thi̱n ala ɣöö tekɛ piny UN. Gaŋ kɛ nikɛ ɛ kum Ethiopia rɛy wecin wi̱ni. Duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ci riɛk ci tuɔɔk kɛ jɛ mɛ thilɛ mi ram mi cikɛ gaŋ. Ca la do̱r ɛn ɣöö ci nɛy rɛw tɔ̱ cikɛ tɛth niɛn ɛn tämɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn ciek ɛn wi̱ni. Cikɛ naath cu bä näk rɛy kɛm kä ce̱tkɛ mɛn cia liŋ. Ca la do̱r cikɛ lo̱c jɔk ɛn tämɛ, kä ci kumɛ cɛ ben kä thilɛ mi cɛ lɛl ben kumɛ kä ni tin kɔn in a bi näk rɛy kɛm kä. Ɛn ɛmɛ kɛl mi bɛc bɛc. Mi ŋi̱i̱c jɛ gua̱a̱n ɣöö ci ruac mi ci liŋ tämɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n dee yɛn yuat kä Gambela kä Ethiopia kä Pinyudu kɛm. Kɛ ɣöö dee yɛn ta̱a̱ŋdan tekɛ ciɛ mani kɔn dee yɛn liŋ. Kɔn tɛmɛ ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn Pinyudu kɛm, nɛy ti kɔn ti thi̱n cikɛ Ethiopian kɛ South Sudanese. Kɛ South Sudanese ti la Nuääri. Ɛn lo̱kdan lo̱k kɛ ɛ bär ɛ ta̱a̱ ciɛ ŋamdan lɛ rɔɔdɛ rɛy wi̱c kä Gambela nyirin kɔn tuɔɔk rɛy wi̱c kä Gambela kam bär kɛnɛ Nuääri. Kɛ kɛn bär thil ram päl kɛnɛ mi ɛ ji̱ Nuäär. Ɛn gua̱th bi thi̱n bi kɛn yi̱k moc kɛ riɛk. Nɛmɛ ci jɛn nhiam kä ɣöö ba Nuäär ba kɛ mak kiɛ ba kɛ näk rɛy kɛm kä. Nuäär la ka näk ni ciaŋ. Kä Nuäär tin kɔn te rɛy kɛm kä kɛ kɔr gua̱th ɛ ci ɣöö cakɛ jiök ni ɣöö yɛn dee yɛn jiɛɛr rɛy wec kä kɛm. Dee yɛ ruac kɛ UN, dee yɛ ɣöth. Dee yɛ gua̱a̱th mi nan kɛ bär. Kɔn mi ca dɔr kɛ ɣöö la ka näk kɛ thi̱n ni ciaŋ. Kä thil ram bikɛ thiec. Ɛ cäŋ ci raan ci li̱w bä thi̱n. Ca ja naŋ kɛ nhiam ni ti kɔn ti la ji̱ wɛn ɛ ba la wä lat. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn riɛk dan tuɔɔk kä ni ti kɔn ti rɛy kɛm kä. Ni ti kɔn nak rɛy kɛm kä nak kɛ kɛ Nuääri. Cakɛ näk la South Sudanese ni nak kɛ la Nuääri. Ɛn mɛ jɛ riɛk dan lɛ rɔɔd ɛn tämɛ. Mɛn kulɛ ti thi̱n jɛ nɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in dan ca lan kɛ nhiam ɛn ɣöö dee ni ti kɔn la Nuääri wec kä kɛm ɛn te kä Pinyudu. Ɛn ɣöö dee kɛ jiɛn thi̱n. Wa tëëkɛ Nuäär ti lo̱k jɛ ben ɛn ɣöö dee kɛ jiɛn. Kiɛ dee kä ɣöth. Kɔn ɛmɛ kulɛ la run cɔp kädi nakä naath kä ci na ɣöth dee wec. Gua̱n mi thiek kɛ bär jiäkɛ ni ciaŋ. Dee Nuäär dee kä ɣöth dee ɣöth gua̱a̱rä diɛn dee ɣöth kä kɛm dee kɔ̱kiɛn. Kɛm dee tëkdiɛn dee lɔ gua̱a̱thin a ciɛ thieekä bär kiɛ a nyuak gua̱thdan nakä thi̱n ciaŋ kɛ wär kɛnɛ cäŋ däär. Nɛmɛ jɛn jiath luaacɛ ci tuɔɔk ɛn tämɛ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Kɛ jɛn cäŋ ɛ 8 ɛmɛ kä pay 5 ruɔ̱n 2024. A jɛ lɛ dan dee kɔn diaal a liŋ go̱o̱r jɛn ɣöö bia nyuak nath kɔ̱kiɛn kä yua̱a̱dɛ cäŋ rɛy kä Gambela kä Pinyudu kɛm. Bia tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn bia kɛ kulɛ liŋ thi̱n. Nɛmɛ ɛ jiath luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, a ce̱tkɛ mɛn dan ɛn cia liŋ ca lat ɛn ɣöö ci kum cɛ wä rɛy kɛm kɛn tämɛ, la dec Ethiopia, kä ɣöö bi kɛn na gaŋ kä ŋotdɛ ca na ca kɛ thuŋ näk, nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛn dee yɛn liŋ mi tëëkɛ lɛ rɔ̱diɛn mi ci ben bia jɛ lɛn liŋ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, kä bi yɛn tin kɔn tuɔɔk rɛy wi̱c Nuääri kiɛ gua̱th tin Nuääri thi̱n bi yɛn ka liŋ agɔaa kɛ lotdiɛn. A jɛn gua̱dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Cu jɛ pär wi̱c jɛn ɣöö bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak na thi̱n kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal.